Филиппиндіктер әйел затына деген шексіз құрметтерін көрсетті. Ел астанасы Манилада 10 000-ға жуық адам жиылып, шолпан белгісі әйел бейнесін сомдады. Филиппиннің әйелдер мәселесі жөніндегі комиссияның бастауымен өткізілген мұндай ерекше шараға мемлекеттік қызметкерлер, университет студенттері мен жеке компанияның жұмысшылары да қатысты. Бұл жылғы мереке әйелдер теңдігі баршаның алға дамуы атты тақырыппен өткен.